Биһиги Колесовтар дьиэ кэргэн бу кэргэним Наталья Петровна алта оҕолоохпут, икки кыыстаахпыт, түөрт уол, улахан уолбут медколледж үһүс курсун студена, 2003 сыллаах. Ону кыыспыт буоллаҕына быйыл оскуолатын бүтэрэн Харатааҕы Харатааҕы спорт школаны бүтэрэн туохха киирдэ? Культура колледжа киирдэ первый курска. Онтон кэлэр уолбут Костя Колесов Айаан диэн сахалыы ааттыыбыт биһи бэйэбит. Ол уолбут быйыл Бэстээххэ паруска аһыллыбыт спортивнай школаҕа үөрэнэ киирдэ, тустууга. Аха, ол кэннэ киммит кэлэр? Арылхан диэн уол баар, иккис кылааска үөрэнэр Хараҕа. Уонна бу Харысхан, детсад уонна Айкошабыт баар. Биһиги былаана бу 2019 сыллаахтан хаалаан бу диэбитин туттубуппут. Бастакы сыл отсыпката, оклада, иккис сылбытыгар көндөйөн таххыбыта, турбута. Онно киһи хачча иһин тиийбэт буолар буоллаа дии. Онно Владимир Владимирович Путин дойду үрдүнэн бу регионнарга туох сорук туруорар, элбэх оҕолоохтору поддержкалыахха, элбэх оҕолоохторго көмөтө оҥоруоххайын диэн дьиэ тутталларыгар эбэтэр квартира ылалларыгар диэн үчүгэй баҕайы программа оҥорбут. Бу программа 2012 сыллаахха киирбитэ. Аха, биһиги биһиги улааны уочаракка 2018 сыллаахха турбуппут. Аха, онтон биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу былырыыҥҥаттан бу программа эбии киллэрбитэ. Атын киллэрбит Уочарат иһин уопсайынан улаханнык хамсаабат, ыарахан буоллаайы. Ол иһин кини ыллаана үчүгэй баайы баҕарар буоллаххына эн эрдэ 35 бырыһыанынан ылыаххын сөп диэн сертификат быһыытынан ылаҕын уонна дьиэ туттаргар эбии дьиэ туттаргар эбэтэр квартира ыларгар туттар көмөлө көмө буолар. Владимир Владимирович Путин уонна Айсен Сергеевич Николаев маннык программа оҥорбуттарыгар элбэх оҕолоохторго наһаа үчүгэй күүс-көмө буолар дии саныыбын. Бу дьиэни хаҕалыырбытыгар уопсайынан бу Наталья Петровна бэйэтин проега буолар. Бэйэбит манна киирбиппиттэн сүрдээҕин дьоллонобут. Бу дьиэбитигэр оҕолорбут киэҥ-куоҥ, 11 даҕаны уоннаах дьиэ буолар. Икки этээстээх, түөрт хостоох, бу кухнята туоҕа барыта тэҥ, төгүрүччү түҥнүк. Уонна хаамай махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон бу дьиэбитин туттарбытыгар усанан туоҕунан через подрядчика барыта барар. Онно биһиги подрядчикпыт Заборовскай Максим Дмитриевич этэ. Кини булан бу хаччыбыт киниэхэ түһэн барытын үчүгэй баайытык орун оннугар оҥордо. Уонна тутуутун бу бэйэбит саҕалыырбытыгар 19 сыллаахтан быһаттан аймахтарым, табаарыстарым, биир үөлээннээхтэрим буолан көмөлөөммүт оҥордубут. Онно улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһи ааппытыттан, дьиэ кэргэммит аатыттан. Быйыл дойдубутугар Владимир Владимирович Путин дьиэ кэргэн сылын биллэрбитэ. Биһиэхэ Сахабыт сиригэр Ил Дархаммыт оҕо сылынан биллэрдэ дии. Онон оҕо диэн наһаа үчүгэй. Мин баҕарыам этэ барыгытыгар өссө элбэх оҕолонун, хаханы элбэтиэххэйин. Оҕолор диэн наһаа үчүгэй дьоннор буоллаа дии.